Zindabad! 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 Hello, hello! Hello, hello! Kechengsi nangli lamthe kopipo? Kechengsi abang kadokave rat do-an aphan me choro-iklo, lake neliphan le nangkarcho, neliphan le nangpathe kali, lake Karbi aphansi kapathe lapen Karbi aphansi karcho. Jasemet pet abangke pini Karbi si kejang, litsong le kejang kali pini, Karbi si kejang pini, litsong le kejang kali pini, Karbi akhei si kerem, Karbi akhei si kerem pu halaso athe pini rat det thurpak kachitu pen pini laso along abang pini anuttin lamthe si chepaklang ajoine pen halaso abangke akiro parpikpiklo kadokave lapen lahelo Karbi kachinghon lapen kachingri angthek abang lahelo. Lasi labangso Karbi kachinghon kachingri ning isi pen eklai ke pen thangta thangta kasiksak lapuson abangke, lapu ningje pon romo sana choklo. Nangkelang apor tame ansose isi apor pini si Karbi atum kachingri isi angthek dolo pulo tangte lasi jasemet pet ke Karbi akhei atum ansose kachinghon lapen kachingri lapen ning isi pet kedo chepaklanglo pulote bang du akhei tame longle inchi si tame nangthi un-e lapen itum akhei aphan badu abang puta nangpinrem un-e lapen nangparem un-e. Lasi jasemet pet Karbi atum kachinghon abangsi charli nangpo, Karbi atum kachepathe si neliphan det kali. Karbi akhei komane jongsi ke lapuson kesung kepho, komane abang pu jongsi kasiksak kepho pune anuttin neliphan det kali, anuttin a-Karbi pulote anuttin chetok tak arjap tak mansi nesi angtong chebilo pune Karbi aphan ber un-e, Karbi alongle kon un-e lapen labangso pirthe sining rure tik labangso akhei kevir un-e. Lapen neliphan tame jasemet pet lahai longle phelang kapajok along neliphan jasemet abang terrorist pusi neliphan abang akoi nangkipi. Halaso akoi nangkipi. Neliphan non amat ke komat abang putong neliphan akoi nangkipi ne hala abang ha neli non amat chini lang sitame neliphan akoi nangkipi abangke terrorist pusi neliphan akoi nangpilo. Hala abangke jasemet pen Karbi Anglong le jok nangji lapen Karbi alongle cherai bodi me halabangso kachesong lake neliphan le terrorist pu nangji pu kali. Karbi akhei Sixth Schedule methang longri along longle phelang kachehang abang pu atum si pini terrorist pu nangji pu halake Karbi akhei pu nanglang plot chadi. Apotsi hala along halaso abangke ilitum non kevangji lang apor ansose abangke isi angtong chibi nanglang kali pulo tangte non ateng nangkelang apor abangsi halaso abang do-ik bompo. Lasi lahelo Karbi kachinghon kachingri angthek abangke pini neliphan sitame rat det kachetok kethurpak pen ke neliphan sitame ke prapjin pen lapen law and order tame isi ardi abang nangpi nangkok lapen nangjokvan pen isi avarsai abangke nanglangkoklo. Ningje pen, ningje pen. Sir ningje tha, sir ningje tha. Lasi ilitum jasemet lapu keklem kedam angkang abang itum lapu chethan pon-ik bom nangthe, prek prek alam ta dumi do-ik ping lasi apor kimi hut itum chethan-ik pame nang. The jasemet pet abangke ethevetlo, Litsong Rongphar zindabad pu nangle, Litsong Rongphar long live pu nangle, Litsong Rongphar archethe pading nang pu nangle, pilum pui pu ne Karbi long live, Karbi chethe pading nang lapen Karbi pahai nang pu hala abangsi kaita itum ning. Hello, hello. Si nangliphan kecheng ako ke la Bengali atum si nangliphan FIR kipi pusi penang alam chethanglo sitame non social media along pini ka viral thu abangke Karbi inut abang pusi nangliphan lamhoi kipi pusi. Hala abang apor si thanpo, jongsi Karbi pule Karbi arat singsaipo, lapen jongsi komane keche si jongsi case nangpi hala aphan Karbi rat singsaipo, hala ke chechak ding nangne. Lasi halaso abangke rat det tame cherokto lapen Karbi hijan chi-un chot a-Karbi aphan, lapen non apor Karbi atum cheber un chot aphan pule labangke non jasemet Karbi atum hala abang kelang pang pangching nangpo, hala abang pangthek nangpo, hala jasemet be. Lasi itum ke pirthe do-an alam itum chethan-ik bom nang. Lasi penang alam dolang rat pen kachingki thanang, lasi puthot nelitum ahin pen klardak pen isi pherangke apai tame rat det pen kachingki pen isi avarsai bindum ri-ikpo. Political pen pini involvement do pu nangli. Lake rat chari pen ajoine pensi nane pressure lapen jasemet pen atovar abang kiri, abangsi hala abang akoi nangkipi bor-i halason theklongle hala abangke lasi rat abangsi lake pangthek pon nangpo. Nangli ri sang to ban KJC pu lapu dikha. Laso along abangke jasemet pen non la Edison Tokbi aphan lapuson akoi kipi pon do-ik lang, lasi Edison Tokbi aphan abang neli son thot si alangphan akoi kipi pon, lasi alangliphan abang tame jokvan pen padu nangji pu hala abangsi neli rat det aphan padu-ik ri pon, alangliphan ta neliphan ardi pi son thot si pi nangpo, lapen law and order pen ha son thot tangsi no isi abang pi nangpo, lapen longle phelang abangke itum abang arjap pon thip nangpo. Apo ban, no, po, po, po. Cholo, cholo. Po, po, po.